Goodemorjes. Jo, vondoag es actually de latste Sindach, waut wie hia woaren sennen. Näakjsten Sindach foa wie no Milverton un dan de näakjste Wäakj trakj wie doa han. So, somebody fruach mie aul no onse Adress von doa un ekj säd, ekj jeef dee wajch rut, wiels dee wullen ons hia loos sennen. So, oba dee hia sikj soo, daut wudd nich wiet gonen, somebody else said, wudd daut, hee wudd utfinjen, dan wudd hee am dee jäwen, so. But jo, daut es, woat een groota Wakjsel sennen fa ons. Un 7 Joa trigj, dan vespruak ekj dän Harn noch mol, ekj wudd am deenen, wua emma hee wull han, un waut emma daut wia, un wua emma daut wia. Un ekj docht soo, daut dit wia, waut daut wia. Gott haud mie hia hanjestalt, om hia deenen, un daut es krakjt, un wia gaunz tofräd. Ekj docht soo, daut wudd daut emma wudd sennen, oba Gott haud aundre Plons un nu kaun ekj nich trigjgonen. Ekj docht aun trigjgonen un daut triggnämen, oba ekj haud am daut vesproaken, soo nu mott ekj tru sennen to am. Un ekj well uk, jo, wie wudden bloos froagen, aus Henry aul säd, daut jie wudden bäden fa ons, daut Gott ons wudd leiden un fieren un daut wie kjennen daut doonen, waut de rajcht es. Daut es een Väarajcht, oba eene groote Veauntwuatlichkjeit, woo wie daut doonen. Un wie feelen ons nich reed doafäa, oba wie vetruen, daut Gott woat ons reed moaken un Gott woat ons leiden doatoo. Soo, wie froagen, aus jie werkjlich wudden fa ons bäden, wan wie doa han moven doonen. Un soo, jo, miene Bootschoft fa dise Sindach, de Titel es, daut es eene Froag, daut es: Best du een trua Vewaulta? Un de Varsch, waut ekj doa aunjejäft hab, Lukas 16, Varsch 12, daut sajcht: Un wan jie met daut, waut een aundren sient es, nich sent tru jewast, wäa woat junt dan jäwen, waut junt es? Un dee Varsch wia mie doa nu oppjefaulen, un wan wie derch de Bibel läsen doonen, dan finj wie daut, daut nuscht, waut wie hia han, kjenn wie ons ieejnet nanen. Aules, waut wie han, ons Jelt, waut wie enne Bank han, ooda ons Hus, ooda ons Foatieja, waut emma wie han, daut es nich ons. Wie doonen foaken too sea doa bowen sitten, oba daut es dän Harn sient. Un wie woaren, Gott woat fa ons veauntwuatlich hoolen fa daut, waut wie met daut jedonen han, waut hee ons haft aunjetrut. Soo, un daut sull ekj well kjikjen, daut Vejlikjnis von dän onjerajchten Vewaulta en Lukas 16. Un et haundelt sikj von Jelt, woo wie met ons Jelt omgonen. Ekj weet daut atelje Joaren trigj, ekj wia dan aul een Christ, oba ekj haud dise Sach, haud ekj daut Jelt, daut wia miene Sach, ekj haud daut christliche Läwen un dee Sachen, daut haud ekj, äwa de Kjoakj foaren, aul daut, oba daut Jelt, daut wia miene Sach. Soo, ekj haud dee twee uteneen jedeelt, oba daut schauft nich. Wiels fa ons aus Christen, daut Jelt es eene jeistliche Sach. Un daut es sea wichtich, waut wie met daut Jelt doonen, ooda met aul daut, waut wie haben, ons Rikjdom, waut wie haben, woo wie doamet omgonen. Un wie woaren daut seenen, waut de Lia es en dit Vejlikjnis hia. Un ekj docht doa mol een bät trigj aun daut, dit es daut vieede Jlikjnis, waut Jesus hia en de Rieej vetalen deed, eent no daut aundre. Wua daut aunfangen deed, em 15. Kapitel, doa fangt hee aun met daut ieeschte Vejlikjnis, wua hee een bät wieda trigj gonen deed no Kapitel 14, doa en daut haulwe Kapitel, doa rät Jesus von dän Pries äwalajen, waut daut kosten deed, am nofoljen, een Jinja Jesus sennen. Hee sajcht, wan jie nich Voda, Mutta, Fru un Kjinja un aules haben, waut jie haben, toloten, lijen loten un am nofoljen un sien Kjriez opp sikj nämen, dan kjenn jie nich miene Jinja sennen. Un dan en de latste Varsch, doa sajcht hee, wan daut Solt dän Schmack velieet haft, dan es daut to nuscht mea to brucken, dan woat daut rutjeschmäten. Un dan gaunz opp Enj, doa sajcht hee, wäa Uaren haft to hieren, dän lot hieren. Un dan fangt hee doa en daut 15. Kapitel aun, sajcht daut doa, un dan nodaden sikj väle Taxkollekta un Sinda noda no Jesus, om am to hieren. Un dan fangt hee doa aun met dise vea Jlikjnisse to vetalen. Un wie weeten, daut ieeschte es daut von daut veloarne Schop. Un daut sajcht ons daut, woo Gott woo väl wieet jieda Seel bie Gott es. Un hee well nich, daut eena saul veloaren gonen. Hee jeit no daut latste Schop, waut veloaren es, noch sieekjen. Hee well daut uk. Bie am es jieda Seel sea väl wieet. Dan daut aundre, daut tweede Jlikjnis es daut veloarne Stekj Jelt. Un doa halpt Jesus ons uk denkjen, daut woo väl Mieej wie ons foaken moaken met dee Dinja, waut bie ons väl wieet sent un woo wie ons tofräd sent. Dise Fru, dee haud 10 Selwastekja un eent haud see veloaren. Un see socht sea flietich, bat see daut jefungen haud. Un aus see daut jefungen haud, dan kjrieech see äare Frind toop un säd, daut see sullen sikj met äa toop freien, wiels see haud daut jefungen, daut Stekj Jelt, waut see veloaren haud. Un Jesus sajcht, Gott es uk, Gott freit sikj, doa es Freid em Himmel äwa eenen Sinda, dee de Buße deit. Daut lieet ons, daut Gott es besorcht äwa de Sinda. Hee well nich, daut eena saul veloaren gonen. Un dan daut latste, daut dredde Jlikjnis es daut von dän veloarnen Sän, wua, daut waut ekj en miene latste Bootschoft haud. Un daut Jlikjnis, daut sajcht ons, daut woo wellens Gott es, ons trigj to nämen, wan wie uk sent von am wajchjegonen. Hee es emma reed, hee lieet, wie sellen trigjkomen, un hee es reed, om ons to vejäwen, wan wie bekjanen, wie trigjkomen, hee es emma reed, om ons trigj to nämen. Un daut es, waut ons daut sajen deit. Un dan daut vieede Jlikjnis, daut es von dän onjerajchten Vewaulta, waut Jesus jebrucken deit. Un wie wudden soo denkjen, wuarom wudd hee een Jlikjnis brucken von dän onjerajchten Vewaulta? Un dan wia, daut hieet sikj veleicht nich gaunz rajcht un fa eenje Menschen es dit Jlikjnis een bät schwoa to vestonen. Wiels nu daut noch waut to sajen, daut soo, wan wie de Varschen mol äwaläsen, dan dee äwagonen un seenen, waut Jesus ons hia to lieren haft, ooda waut wie hia to lieren haben ut dit Jlikjnis. Soo Lukas Kapitel 16, Varsch 1 derch 14. Daut sajcht, doa hee säd uk to siene Jinja: Doa wia eemol een jewessa rikja Maun, dee een Vewaulta äwa sien Goot haud. Am wort aunjestalt, am wort aunjemalt, daut dis Vewaulta sien Goot vekosen deed. Dan roopt hee sikj am han un säd: Waut es dit, daut ekj von die hia? Jeff eemol Räakjnunk von diene Buakfierunk, wiels du kaust nich lenja mien Vewaulta sennen. Dan säd de Vewaulta to sikj selfst: Waut saul ekj doonen? Mien Herr nemt mie mien Vewaultaaumt wajch, growen kaun ekj nich, un ekj schäm mie to prachren. Ekj weet, waut ekj doonen woa, daut see mie dan, wan ekj mien Vewaultaaumt velia, en äare Hiesa oppnämen. Un hee roopt sikj aul sienen Herrn siene Schuldna un säd to dän ieeschten: Woo väl best du mienen Herrn schuldich? Un dee säd: 100 Mot Eelj. Un hee säd to am: Nemm dien Schultzadel un sat die schwind dol un schriew 50. Dan säd hee to eenen aundren: Un woo väl best du schuldich? Un dee säd: 100 Mot Weit. Un hee säd to am: Nemm dien Schultzadel un schriew 80. Doaropp loowd de Herr dän onjerajchten Vewaulta, daut hee kluak jehaundelt haud, wiels dise Weltmenschen sent em Omgank met äares Jlikjnis kjlieekja aus de Lichtkjinja. Un ekj saj junt uk: Brukt daut onjerajchte Rikjdom Frind to moaken, daut wan daut met eemol nich mea doa es, see junt dan en eewje Woninj oppnämen. Wäa em Kjlienen tru es, es uk em Grooten tru. Un wäa em Kjlienen nich tru es, es uk nich em Grooten. Doawäajen, wan jie met daut onjerajchte Rikjdom nich sent tru jewast, wäa woat junt dan dän woaren Rikjdom aunvetruen? Un wan jie met daut, waut en een aundren sient es, nich sent tru jewast, wäa woat junt dan jäwen, waut junt es? Kjeen Kjnajcht kaun twee Harren deenen, dee woat eenen nich lieden kjennen un von dän aundren väl hoolen. Ooda hee woat aun eenen henjen un dän aundren veachten. Jie kjennen nich Gott un daut Rikjdom toojlikj deenen. De jeltje Farisäa hauden dit aula jehieet un dreewen doaräwa äaren Spott äwa am. Soo, hia hab wie disen Vewaulta. Daut sajcht, daut dis Maun, dee haud een Oabeida, waut dee äwa sien Haben Goot aunjestalt wia, un am wort jesajcht, daut dee vebrukt sien Jelt, ooda hee vekooft sien Haben Goot. Un soo hee roopt dän no sikj un sajcht: "Waut es dit, daut ekj von die hieren doo?" Hee sajcht: "Du motst Räakjenschoft jäwen, du motst daut väabrinjen, well seenen, wua daut es." Un sajcht hee: "Du kaust nich mea mien Oabeida sennen." Soo hee säd am, daut hee wudd aufjelajcht woaren. Oba wiels hee doa noch es, dan brukt hee noch mea von sien Jelt fa sikj selfst, om Frind to moaken, daut wan hee ieescht wia aufjesajcht, daut hee dan wudd somebody haben, waut am wull oppnämen, wiels schaufen wull hee nich. Hee wull sikj nich de Henj schwienen. Un toom Prachren wia hee too stolt. Interessaunt, hee wia too stolt toom Prachren, oba schämd sikj nich toom stälen. Soo hee docht, waut hee wudd doonen. Un dan kjeem hee met dit opp. Hee säd: "Ekj weet, waut ekj woa doonen." Hee roopt sikj dee aun, waut sien Wieet schuldich wieren, un fruach, woo väl dee schuldich wieren, un dan strakjt hee von dee äare Schult ut un muak sikj to Frind, soo daut wan hee siene Oabeit ieescht loos wia, daut hee dan wudd Frind haben, daut am wudden oppnämen, wiels schaufen wull hee nich. Soo disen Wajch haud hee vesorcht fa de Tookunft, fa siene Tookunft, daut hee een Plauz haud, wua to bliewen, un daut hee kunn wieda soo daut Läwen onen schaufen. Un dan sajcht et doa en de En de 8. Varsch sajcht et: "Doaropp loowd de Har dän onjerajchten Vewaulta, daut hee kluak jehaundelt haud, wiels dise Weltmenschen sent em Denkjen soo." Woo vesto wie daut? Ooda woo vernäm wie daut? Daut hieet sikj soo, aus wan dis sien Wieet am nu lowen deed. Hee haft sien Haben Goot vekooft un nu noch mea jestolen von sient. Un nu opp eemol, nu loft hee noch un sajcht, hee haft kluak jehaundelt. Soo, hee haud sea kluak jehaundelt, oba hee wia onoprechtich jewast. Daut wia oajch, waut hee jedonen haud, oba hee wia sea kluak jewast. Un dan, doa hinjaraun sajcht Jesus, daut hee sajcht an, daut de Menschen, daut de Weltmenschen foaken kjlieekja en de weltliche Dinja sent aus Gott siene Kjinja, aus Christen. Un wie seenen daut vondoag dän Dach uk, daut doa sent foaken gottloose Menschen, dee sent sea kluak, väl kjlieekja aus foaken Christen, wan daut kjemt toom Jelt moaken. Krakjt dan, wan see mau onoprechtich met Dinja omgonen, soo lang aus see daut mau kjrieen. Un dee sent foaken sea kluak. Un Jesus sajcht, dee sent foaken kjlieekja aus Christen. Un waut well Jesus hia met sajen? Un hee selfst hieet sikj soo, aus wan hee doano lowen deed. Wan jemaunt, wie een Oabeida hauden un dee vekooft ons Haben Goot un wie daut aunworden, un dan am noch lowen doafäa. Oba am wort nich jeloft fa waut hee jedonen haud. Hee loowd am bloos, wäajen dee kluak jehaundelt haud. Oba daut wia still oajch, waut hee jedonen haud. Daut wia kluak, hee haud kluak, hee wia väasechtich jewast, sikj Frind to moaken. Un dan en de 9. Varsch, doa sajcht Jesus: "Un ekj saj junt uk, brukt daut onjerajchte Rikjdom Frind to moaken, daut wan daut opp eemol nich mea doa es, daut see junt dan en eewje Woninj woaren oppnämen." Soo Jesus, waut hee ons hia lieren well, dee brukt dit Jlikjnis von dän onjerajchten Vewaulta. Krakjt soo aus hee haundelt, hee brukt dän Wieet sien Jelt, toom sikj Frind moaken, toom fa de Tookunft, sikj reed moaken fa de Tookunft. Un krakjt soo sajcht Jesus, daut Jelt, waut hee nant daut hia, daut onjerajchte, en aundre Äwasatunk sajcht daut, daut onjerajchte Mamonen. Un daut es ons Jelt, ons Haben Goot. Sajcht hee, brukt daut, toom junt Frind moaken. Daut, wan dee hia opp eemol nich mea sent. Soo, wan wie hia opp eemol nich mea sent, daut Jelt nich mea brucken kjennen, daut wie dan ons woaren een Schauz oppjelajcht haben doa em Himmel. Daut es, waut Jesus ons hia lieren well. Soo, nu es daut wichtich, waut wie met ons Jelt doonen. Un daut es de gaunze Lia hia bennen, daut woo wie met daut omgonen, waut Gott ons aunvetruen deed. Krakjt soo aus dis onjerajchta Vewaulta, hee vesorcht fa siene Tookunft. Un wie kjennen vesorjen fa onse Tookunft. You know, väle Menschen hia bie, dee sorjen fa de Tookunft, fa retirement. Un ekj saj nich, daut irjentwaut met oajch es, oba wie motten väl dolla sorjen om onse Tookunft, waut wie doa em Himmel woaren haben. Un aules, waut wie doa woaren haben, daut es bloos daut, waut wie woaren veroppschekjen. Un wan wie met kjikjen dan, de Har, waut daut hia sajcht, de Har en de achte Varsch, soo daut es een Bilt von Gott, un de Vewaulta, daut es een Bilt von ons. See, Gott eejent aules, un wie sent Vewaulta äwa aules, waut wie haben. Gott woat ons veauntwuatlich hoolen doafäa. Soo, Gott es de Eejendeema un wie sent de Vewaulta. Wan wie en 1. Mose 27 läsen, dan doa sajcht daut, daut Gott schauft dän Menschen, Maun un Fru, no sien eejnet Bilt, no sien eejnen Plon. Dan en de 28. Varsch sajcht hee, daut Gott säajend un säd to am, see sullen Kjinja haben, un see sullen sikj vemehren äwa de gaunze Ieed. Un hee säd, see sullen Macht haben, see sullen de Ieed rejieren, hee säd, see sullen Jewault haben äwa de Fesch em Mäa un äwa de Väajel en de Loft un äwa aules, waut opp de Ieed läwen deit, sullen see Jewault haben. Soo Gott stald de Menschen doa. Gott haft ons hia jestalt, soo wie sent Vewaulta äwa daut, waut Gott jeschaufen haft. Un krakjt soo aus dis Vewaulta, soo sien Wieet säd to am, daut hee kunn nich lenja Vewaulta sennen, am wudd aufjesajcht woaren. Un wie haben et enne Woarnunk en Hebräa 9, Varsch 27, daut de Mensch es daut eemol jesat to stoawen un no däm kjemt daut Jerecht. Soo, wie sent Vewaulta hia, un wie weeten, daut de Dach kjemt, daut wie woaren stoawen, un dan woa wie motten Räakjenschoft jäwen, dan kjemt daut Jerecht. Un dan woat daut komen, waut wie jedonen haben met daut, waut Gott ons hia aunvetrut haft. Un Paulus sajcht en 1. Timotäus 1, 6, Varsch 17 derch 19, sajcht hee: "Saj de Rikje en dise Welt, daut see nich sellen stolt sennen un äare Hopninj opp daut onsechtboare Jelt saten, oba opp Gott, dee ons rikjlich aules schenkjt, om daut met Freid to brucken." Soo, wie kjennen daut Jelt, waut wie haben, wie kjennen daut met Freid vebrucken. Oba nich aules bloos brucken fa ons eejnet Jenoten. Daut es, wua daut oajch es. Daut es nich oajch, Jelt to haben. Oba wan wie daut aula brucken bloos fa ons selfst, daut es, wua daut oajch es. Hee sajcht to Timotäus hia, daut dee saul dee woarnen, daut see sikj nich sellen opp daut Jelt veloten. Oba see sellen äare Hopninj opp Gott saten, dee an aules lat tookomen. Un en dän 18. Varsch sajcht hee: "Saj an, see sellen Goodet doonen, daut see rikj sent aun goode Woakjen, see sellen mildjäwrich sennen un jieren aun aundre aufdeelen, wuaderch see sikj eenen Schauz saumlen, dee eenen gooden Grunt fa de Tookunft lajcht, un aul hia daut woare Läwen kjanen." Soo, daut es de Hauptsach hia, daut wie sellen daut Jelt, waut Gott ons lat tookomen, brucken, toom onse Tookunft, toom ons Schauz em Himmel saumlen, nich hia opp de Ieed. Wie kjennen daut brucken, weetst du, daut es een Säajen. De Bibel sajcht uk, daut daut es een jratra Säajen to jäwen aus to nämen. Un wan wie bloos jeltjierich sent un daut wellen fa ons haben un ons grooten Klompen Jelt toopschaufen, es daut jeft ons kjeen Fräd. Wie woaren nie nich tofräd woaren doamet. Wie kjennen daut aun Salomo seenen. Hee haud jenuach Jelt, hee wist, waut daut wia, von aules mea aus jenuach haben. Un hee deed uk aules, waut am scheen jinkj, daut deed hee, wiels Jelt haud hee. Oba aum Enj von daut sajcht hee, daut wia aula nuscht. Aula nuscht un nuscht. Un hee sajcht doa noch, hee sajcht, wäa de Leew haft von Jelt ooda Selwa, dee woat nie nich tofräd woaren doamet. Soo bloos, wan wie daut brucken, toom aundre metdeelen, un wie haben aula veschiedne Jeläajenheit, wie haben Gowen, Talenten jekjräajen, toom Dinja doonen, un waut wie doamet doonen, daut es de Wichtichkjeit. De Bibel sajcht nich, daut rikj sennen oajch es, oba rikj sennen wellen, daut es waut doa oajch es. Daut sajcht, daut de Leew aun daut Jelt, daut es de Wortel von aule Beese. Soo, daut Jelt aun sikj selfst es nich oajch, oba daut es, wan wie daut Jelt leef haben, wan wie doano sträwen, rikj to sennen. Wie sellen doano sträwen, daut wie ons woaren Schatzen saumlen doa em Himmel. En 1. Timotäus 6, Varsch 9 un 10 sajcht daut: "Oba dee, dee doa wellen rikj woaren, faulen en Vesieekjungen un loten sikj von onsennje Lesten schlenjen, dee dän Menschen en daut Vedoawen un en de Vedaumnis rieten. Jiets es de Wortel, wua met aulahaunt Beeset kjemt. Eenje haben sikj daut jelesten loten un sent doaderch vom Gloowen aufjeirrt un haben sikj selfst doaderch väl Weedoag aunjedonen." Soo, daut es daut, de Leew fa daut Jelt, daut es, wan wie wellen rikj woaren, daut sajcht hee, doa sent eenje, sent soogoa von dän Gloowen aufjekomen. Soo, daut Jelt es eene jeistliche Sach fa ons aus Christen. Daut Jelt kaun ons Deena sennen, ooda daut kaun ons Meista sennen. Un daut es nich een gooda Meista. Wie kjennen daut brucken, wan wie daut rajcht brucken, dan es daut ons Deena. Oba wan wie wellen rikj sennen, dan woat daut ons Meista sennen. Un Jesus sajcht: "Doot nich, doot junt daut Jelt, waut junt Gott junt lat tookomen", sajcht hee, "doot daut brucken, toom junt Frind moaken, toom dän Schatz oppsaumlen em Himmel." En Matäus 6, Varsch 19 derch 21, doa sajcht Jesus dit: "Saumelt junt nich Schatzen opp de Ieed, wua Motten un Rost dee oppfräten un de Stäla enbräakjen un dee stälen. Oba saumelt junt Schatzen em Himmel, wua Motten un Rost dee nich vefräten un de Stäla nich nogrowen un stälen. Wiels wua jun Schauz es, doa woat jun Hoat uk sennen." Un weet jie waut, daut es foaken to seenen, aun woo wie Menschen met ons Jelt omgonen, waut wie doamet doonen, wua ons Hoat es. Un daut es to seenen, woo wie ons bie Gott stonen. Doano, woo wie met ons Jelt behaundlen doonen. Daut moakt een grooten Unjascheet. Daut Frans von Karl säd, daut hia es, dee hia wia, daut, waut Henry Blackaby toom jesajcht haud, daut, wan een Mensch hia deed bäden, hee kunn doaraun hieren, woo hee sikj bie Gott stonen deed. Un daut es krakjt soo met daut Jelt. Wan wie met kjikjen doonen, woo de Mensch met sien Jelt omgonen deed, doaraun kjenn wie een bät seenen, wua dän sien Hoat es. Un dan, wan dan daut sajcht, wua de Mensch sien Schauz es, daut es wua sien Hoat uk es. Un daut deit bloos rutwiesen, waut en ons es. Soo, Gott es de Eajendeema von aules, waut wie haben. Un hee lat ons daut tookomen, soo daut wie kjennen doamet daut brucken, oba nich bloos fa ons selfst, oba wie sellen doamet rajcht omgonen. En 1. Petrus 4, Varsch 10 sajcht daut: "Een jieda saul siene Gow, dee hee jekjräajen haft, brucken, dän Näakjsten toom Gooden deenen, aus een Vewaulta, dee met Gott siene Jnodengowen tru omjeit." Un wie weeten daut en Matäus 24, wua Jesus de Jeschicht vetalt von disen eenen Maun, waut wiet wajchreisen deed, un hee roopt sikj siene Deena aun un hee jeef eenen fief Talenten un eenen dree un eenen eent. Un wie weeten de Jeschicht, woo daut jegonen deed, de twee wieren tru met daut, waut hee jekjräajen haud. Un de eena, waut de een Talent jekjräajen haud, dee wia nich tofräd. Soo hee jinkj un begroof daut. Un wie weeten de Jeschicht doa. Soo Gott sajcht, wie sellen tru sennen met daut, waut hee ons aunvetrut haft, met dee Gowen, waut Gott ons jejäft haft, sell wie brucken, dän Näakjsten toom Gooden deenen, aus een trua Vewaulta. Soo, daut es wichtich, daut wie daut lieren, waut Jesus hia lieren deed, waut wie met ons Rikjdom sellen doonen. En Lukas 16, Varsch 10, doa sajcht Jesus wada, daut es dit: "Wäa em Kjlienen nich tru es, es uk nich tru em Grooten. Un wäa em Kjlienen nich tru es, es uk nich tru em Grooten." Soo waut emma Gott ons jäwen deit, entwäda weinich ooda een Deel, doano sent wie veauntwuatlich. Wan wie een Deel jekjräajen haben, dan sent wie fa mea veauntwuatlich. Un wan wie weinich jekjräajen haben, dan sent wie fa weinich veauntwuatlich. You know, un daut es met ons Menschen nich äwareen. Eenje Menschen, dee haben de Fäichkjeit, een Deel Jelt to moaken, eenje haben nich de Fäichkjeit, oba doch de Veauntwuatlichkjeit woat äwareen sennen. Wan wie een bät jekjräajen haben, wan wie wudden soo doonen aus dis Maun doa en Matäus Kapitel 24, dee doa bloos eent jekjräajen haud un denkjt, begroft daut, wie weeten dan, waut met am passieren deed. Un krakjt soo es daut vondoag met ons. Un soo es daut met aules. Waut emma Gott ons jejäft haft. Gott haft ons Gowen jejäft. Jieda een haft de Talenten jejäft, Fäichkjeiten jejäft, Dinja to doonen. Un wie haben soo väl Jeläajenheit, met to halpen un aundre to halpen met ons Jelt, un waut emma daut es. Eenje haben de Gow toom Evangelist sennen en veschiedne Sachen. Un wan wie nich de Gow haben toom Evangelist sennen, dan haben wie de Fäichkjeit veleicht toom dee supporten. Doa sent Missionaries, waut wie kjennen supporten met daut Jelt, waut Gott ons lat tokomen. Soo Jesus sajcht, moakt junt Frind met daut Jelt, waut Gott junt lat tokomen. Un soo daut wan daut opp eemol nich mea woat sennen, wan wie hia woaren derch sennen, dan kjenn wie daut Jelt nich mea brucken. Soo dan komen wie doa han, un wan wie nu nich haben ons doa waut toopjesaumelt, dan es daut to lot, dan woa wie aul nich. Soo aules, waut wie doa woaren haben, daut es daut, waut wie woaren verabschieden. Aules, waut wie ons hia woaren toopsaumlen, daut woa wie aula hia loten. Un ekj docht aun, wan Jesus sajcht, daut wie sellen ons Frind moaken met ons Rikjdom hia opp de Ieed. Un doa sent soo väl veschiedne Wäaj, woo met wie daut doonen kjennen. Soo aus ekj aul säd, daut de Jelt jäwen. Wie haben Jeläajenheit, doa sent Menschen, dee hungren äwa de gaunze Welt. Un wie haben Jeläajenheit, doa met to halpen, Kjinja to supporten, Missionaries to supporten en Afrika, en India, un wua emma daut es, en väle aundre Städen. Wie haben soo väl Jeläajenheit met to halpen. Un daut es waut Jesus sajcht, doot junt daut brucken, toom dän Schauz oppläajen doa em Himmel. Soo, wie weeten daut, daut es Jesus Christus, waut ons woat oppnämen doa, wan wie ieescht woaren no am komen. Un veleicht, wan wie doa sent, dan woa wie veleicht uk woaren, woo väl, waut wie aules jedonen haben. Nu sent wie veleicht goanich jewoa, ooda woaren veleicht goanich en, waut daut aula deit. Wie motten sajen, wan wie de Gospel Tracts utjäwen doonen, ooda Missionary Support doonen, supporten doonen, un dee doa rutfoaten, prädicht daut Evangelium, un Menschen bekjieren sikj doaderch, wie haben een Poat doaraun. Un jenen Dach woa wie aul de Beloonungen kjrieen. Dee woaren nich onbeloont woaren. Veleicht woa wie daut, doa woa wie daut aula woaren. Daut waut kjliene bät waut wie hia jejäft haben, Missionaries jesupport haben, doa haben Menschen sikj bekjieet. Un wan ekj un du haben dee Support met ons Jelt, soo dan haben wie een Aundeel aun äare Seelichkjeit. Dee sent doa, wiels wie moaken daut mäajlich fa disen, daut hee kunn doa hanwanken un daut Evangelium doa to dee prädjen. Dan de Bibel sajcht, daut de Gloowen kjemt derch daut Hieren un daut Hieren kjemt derch de Prädicht. Oba väl es daut soo, de Evangelist, dee haft nich daut Jelt, waut am fälen deit, om rutwanken, soo doa komen wie nenn. Wan wie nich eene aundre Gow haben, dan, wiels wie haben veleicht eene Gow toom Jelt moaken, ooda väl Jelt moaken, soo wie kjennen daut doatoo brucken. Soo dan, wie haben aula een Poat, wie kjennen aula doonen. Doa es kjeena nich, waut doa, nich eena waut utjeloten es. Wie haben aule Jeläajenheiten, Gott to deenen opp eene Wajch, opp eene aundre Wajch. Un daut es waut Jesus sajcht. Brukt daut Rikjdom, waut jie hia haben, toom fa june Tookunft reed moaken. Daut wan jie hia opp eemol nich mea woaren sennen, wan jie hia stoawen sent, daut jie dan woaren oppjenomen woaren un doa woa wie onsen Loon kjrieen. En de 11. Varsch sajcht et: Doawäajen, wan jie met daut onjerajchte Rikjdom nich sent tru jewast, wäa woat junt dän woaren Rikjdom aunvetruen? See, wan wie met daut nich, met ons Rikjdom hia, wäa woat ons dan daut woare? Waut es daut ons woare Rikjdom? Daut es de Säajen, waut Gott ons woat jäwen. Hia opp de Ieed aul. Wan wie rajcht met daut omgonen, daut es een groota Säajen. Soo aus ekj ieescht säd, daut es een jratra Säajen to jäwen aus to nämen. Soo, wan wie woaren daut Rikjdom, waut wie hia nu haben, brucken, daut woat ons een groota Säajen sennen aul hia. Wan wie daut rajcht vestonen, dan woa wie ons freien doatoo. Foakenmols denkj wie veleicht soo, na, wie motten jäwen. Un dit es nich mien. Wie doonen too foaken too sea doa bowen setten opp daut, waut wie haben. Oba wie motten daut gonen loten. Wie motten doaraun denkjen, daut aules, waut wie haben, daut es Gott. Daut es Gott sient. Wie sent bloos Vewaulta, jesat äwa daut, waut Gott ieejnen deit. Un een Vewaulta ieejent nich daut, wua hee äwa jesat es. Hee deit daut bloos managen. Un dan de 12. Varsch sajcht hee, un wan jie met daut, waut een aundren sient es. Un daut es, waut ekj hia saj, waut een aundren sient es. Wäa es de aundre? Aules, waut wie haben, daut es Gott sient, daut es nich ons. Hee lat ons daut bloos tokomen, daut wie hia nu kjennen daut brucken, oba hee sajcht, jie sellen tru sennen met daut. Wiels de Bibel sajcht uk, daut wie woaren nuscht ut dise Welt rutnämen. Doa sent Menschen, dee lajen sikj, dee begrowen Jelt, dee kjeepen sikj Stekja Golt, dee wellen sikj daut wajchlajen. Oba weet jie waut, dee woaren daut nich metnämen. Wan de Bibel sajcht en 1. Timotäus 6, Varsch 7: "Wie haben nuscht en dise Welt nenjebrocht, un doawäajen kjennen wie nuscht nich met rutnämen." Soo, wie woaren nuscht nich met hia rutnämen. Wuarom wudden wie ons sorjen, om noch Jelt toop to saumlen ooda Golt hia to kjeepen, bloos toom haben? Un wan wie noch kunnen daut metnämen, wan wie ons noch kunnen Jelt ooda Golt kjeepen, wan wie daut noch kunnen metnämen, waut wudden dise kjliene Bieta Golt sennen, waut wie kunnen metnämen? Wiels wie läsen en de Bibel von, daut em Himmel, doa sent de Gaussen met reinet un kloaret Golt jepäft. Soo waut, wuarom wudden wie sorjen om hia noch, om noch Golt, wan wie Golt kunnen metnämen? Doa es jenuach Golt. Soo waut wie hia haben, daut woa wie aula hia loten, un waut wie doa woaren haben, es bloos daut, waut wie woaren verabschieden. Dan en de 13. Varsch sajcht Jesus: "Kjeen Kjnajcht kaun twee Harren deenen. Hee woat eenen nich lieden kjennen un dän aundren goot sennen." Soo Jesus sajcht, jie kjennen nich beides haben, jie kjennen nich jeltbejierich sennen, ooda wellen rikj sennen un dan noch Gott deenen. Un daut es krakjt waut de Farisäa deeden. Dee jleewden, see kunnen jeltjierich sennen, oba dan uk noch Gott haben. Un Jesus sajcht, jie kjennen nich twee Harren deenen, dan daut schauft bloos nich. Entwäda wie woaren hinjaraun sennen daut Jelt, ooda wie woaren hinjaraun sennen no Gott. Un wie kjennen Jelt haben, wie kjennen, soo aus ekj säd, daut es nich rajcht, Jelt to haben. Jelt aun sikj es nich, selfst es nich rajcht, oba daut rikj sennen wellen, daut es, wua daut nenkjemt, waut doa rajcht es. Un doawäajen sajcht hee, wie kjennen dee nich toojlikj deenen. Un ekj well de Varschen doa läsen en Matäus 24, Varsch 14 bat 22. Daut es de Jeschicht doa von dän Maun, waut wiet wajchreisen deed. Matäus 24, Varsch 14 bat 22. Sajcht hee: "Daut Himmelrikj woat soo sennen, aus wan een Maun opp eene Reis fua un siene Deena roopt un an sien Vemäajen aunvetrud. Un hee jeef dän ieeschten fief Pinjelkjes Jelt, dän tweeden twee un dän dredden eent, eenen jiedren doano, aus hee emstaunt wia to hauntieren, un hee fua wajch." Soo hee säd doa, daut hee jeef eenen jiedren doano, aus hee emstaunt wia to hauntieren. Un krakjt soo deit Gott vondoag dän Dach, hee jeef eenen jiedren von ons doano, aus wie hauntieren kjennen. Un wie weeten daut, krakjt soo aus disa, hee fua wajch, oba hee wudd trigjkomen, un dan wudd hee seenen, waut see doamet jedonen hauden. Un dan sajcht et doa en de 16. Varsch: "Un dee, dee doa fief jekjräajen haud, jinkj faust un haundeld doamet un jewann fief mea. Soo uk dee, dee twee jekjräajen haud, jewann noch twee mea. Oba dee, dee mau eent jekjräajen haud, jinkj un begroowd sien Har sien Golt. Dan om eene lange Tiet kjeem de Har met siene Deena to veräakjnen. Soo hia es daut, de ieeschte twee, dee wieren tru, un dee jinjen un dee vehaundelden met daut un see kjrieejen mea. De Bibel sajcht, wäa haft, dän woat mea jejäft, un wäa nich haft, von dän woat noch jenomen, waut hee haft. Soo daut es waut, de ieeschte twee, dee wieren tru met daut, waut an wia aunvetrut. Oba de latsta, dän wia daut too jerinj. Soo aus daut doa en de 10. Varsch sajcht, wäa em Kjlienen nich tru es, dee woat em Grooten uk nich tru sennen. Soo, daut es wichtich. Daut waut emma daut es, es daut weinich, väamols, wan Menschen waut dee froagen no waut doonen, ooda de kjliene Dinja, well, daut es dee too jerinj. See wudden wellen een hechret Aumt haben, ooda waut jratret doonen. Soo dise kjliene Dinja es dee too jerinj. Un Jesus sajcht, wäa em Kjlienen nich tru es, es em Grooten uk nich tru. Un wie seenen daut, daut es, woo daut schaufen deit. Ons woat jeprooft, un väamols en de kjliene Dinja. Un wan wie nich en de kjliene Dinja tru sent un dee aunnämen, dan, well, dan woat Gott ons uk nich mea aunvetruen. Hee sajcht, hee jeft jiedrem doano, aus hee fähich es to haundlen. Ekj docht mie aun, wan Jesus sajcht, daut wäa em Kjlienen nich tru es, es em Grooten uk nich tru. Un dän woat dan uk nich mea oppjelajcht. Gott jeft ons nich, wan wie de kjliene Dinja nich aunnämen, dan jeft Gott ons nich jratre Dinja. Because hee weet dan, wua wie doa uk nich tru sent. Un ekj docht aun mie selfst tus, wan ekj noch mol utfäajen deed, ekj must daut wada doonen. Soo, ekj wia jlikj sea tru, nich? Soo, miene Fru jeef mie jlikj waut jratret opp. Soo, met de Tiet, ekj kjeem waut doa, ekj fäajd ut un ekj haud daut goot jedonen, ekj durf daut nich noch eemol doonen. Soo, dan kjeem daut wada un dan vetrud hee mie daut aul aun, daut ekj kunn oppwauschen. Un daut es soo wiet aus ekj nu sie. Soo, wäa weet, wan ekj doa woa tru sennen, dan kaun ekj veleicht boolt backen. Oba daut es woo daut schaufen deit, wan wie ieescht en daut Kjliene tru sent, dan kjrie wie, jeft Gott ons jratre Jeläajenheit, waut jratre Dinja to doonen. Un dan, wan wie doa tru sent, dan jeft Gott ons Jeläajenheit, jratre Dinja to doonen. Un soo jeit daut wieda. Oba wan wie en de kjliene Dinja nich tru sent, well, dan sajcht hee, dan woa jie en de groote Dinja uk nich tru sennen. Un doawäajen woat Gott ons dan nich jratre Dinja aunvetruen. Wiels hee weet, wie woaren nich tru sennen. Daut es woo daut schaufen deit. Soo, dee waut daut eene jekjräajen haud, dee jinkj un begroowd daut Stekj. Un aus hee trigj kjeem, dan säd hee: "Jo, ekj weet, daut du een hoada Maun best. Un ekj jinkj un begroowd daut, un hia, soo hia hast dien Jelt trigj." Un daut es krakjt waut de Farisäa deeden. Un you know, wan ekj Joaren trigj wudd han soone Bootschoft aus dit jehieet, ekj wudd uk sajen, daut han dee wieren wiet buta dän Strakj jegonen. Daut kjeem nich soo nau. Jelt kunn wie, doa kunn ekj met doonen waut ekj wull. Daut wia nich Gott sien. Kjoakjen sajen soo, jo, oba daut Jelt, daut wia mient. Daut wia doch wiet buta dän Strakj jegonen. Un daut es krakjt waut dis Maun hia deed, am wia daut too jerinj. Un hee jinkj un begroowd daut. Un en de 14. Varsch sajcht daut, Lukas 14, Varsch 16, Varsch 14, daut de Farisäa, dee hieeden daut aula, waut Jesus to sajen deed, un dee grumsaulden doaräwa un hauden äaren Spott doaräwa. Dee jleewden uk, dit wia väl to väl waut Jesus jesajcht haud. Daut soo nau kjeem daut uk. Dee jleewden see, daut wia äare Sach. See kunnen Jelt han, see kunnen hia rund sennen, Jelt un doch noch Aundeel han aun Gott siene Dinja. Soo daut es, wan wie soo daut jleewen doonen, well, dan sent wie krakjt soo aus de Farisäa. Un wan ekj denkjen deed, waut Jesus sajen deed, daut wie sellen ons Frind moaken met daut Rikjdom hia. Ekj docht aun Matäus 24, Varsch 23, wua Jesus sajcht: Sien Har säd to am: Du hast goot jedonen, du gooda un trua Kjnajcht. Du best äwa weinich tru jewast, ekj woa die äwa väl saten. Go un frei die met dienen Harn met. Soo Jesus woat ons doa aunnämen, hee woat sajen: Du best tru jewast. Du best tru jewast äwa weinich un ekj woa die äwa väl saten. Soo, Jesus woat ons doa oppnämen. Un doa woa wie ons Loon han. Soo, wie han de Jeläajenheit, onse Schaza em Himmel opptosaumlen. Ooda wie kjennen doa hankomen met ladje Henj, soo aus de veloarne Sän. Wie weeten, daut hee kjeem trigj, hee wia tus bie dän Voda, oba hee haud sien Hab un Goot aula vekost. Soo, waut wie doonen met ons Hab un Goot, doo wie daut vekosen, ooda doo wie ons Schaza oppsaumlen fa janen Dach, daut wie nich derwen met ladje Henj komen. Dit haft nuscht to doonen met Seelichkjeit. De aundre Jeschicht, wua de oama Maun es un de rikja, de oama Lazarus un de rikja Maun, daut sajcht, de rikja Maun jinkj en de Hal nenn, un de oama, dee jinkj em Himmel nenn, oba daut wia nich, de rikja Maun wia nich en de Hal wäajen hee rikj wia, un de oama Maun wia uk nich em Himmel wäajen dee oam wia. Daut es nich de Lia hia. De Lia es hia, daut wie aus Christen, wie sent Vewaulta un Gott woat ons veauntwuatlich hoolen fa daut, waut wie doonen met daut, waut Gott ons hia aunvetruen deit. Soo, ons Jelthaundel, waut wie met ons Jelt doonen, es sea wichtich. Gott sitt doano. Un Gott woat kjikjen, waut doo wie met daut, waut hee ons lat tookomen. Un wie woaren motten Räakjenschoft aufjäwen aun janen Dach. En de 14. Varsch sajcht daut, aus Jesus doa foadich es met dit vetalen, dan sajen de Schreftjelieede un Farisäa to am, sajcht daut, de Schreftjelieede un Farisäa hauden dit aula jehieet un dreewen doaräwa äaren Spott äwa am, äwa Jesus. Soo, Jesus vetald daut hia aula un dee spotten doaräwa, dee jleewden, dit wia väl to wiet jegonen. Jesus haud hia väl to väl jesajcht. Un daut es de Lia, waut wie hia en dit Vejlikjnis lieren doonen von dän onjerajchten Vewaulta. Daut krakjt soo aus dee sikj reed moaken deed fa de Tookunft met sien Wieet sien Jelt, waut nich sient wia, krakjt soo sajcht Jesus, doot daut brucken, dän Rikjdom, waut jie hia han, doot daut brucken, toom dän Schaza em Himmel oppsaumlen. Un es daut nich een Väarajcht, daut wie han? Un daut es werkjlich eene Freid, wan wie daut rajcht seenen doonen. Wan wie hia rom sent, Jelt, soo aus Timotäus sajcht, daut woat ons väl wieda brinjen. Un soogoa eenje, dee komen von dän Gloowen auf doaderch. Soo, wan wie väasechtich sent, waut wie met daut Jelt doonen un doaraun denkjen, daut wie woaren een Dach ver Gott stonen, un dan woa wie motten Räakjenschoft jäwen fa waut wie met daut jedonen han, waut hee ons haft aunjetrut met. Mucht Gott ons halpen, daut wie wudden dit werkjlich nu seenen un läst daut äwa. Un seenen, waut daut es, waut Gott ons jejäft haft, waut Gott junt jejäft haft, ooda woo jie kjennen halpen. Doa sent soo väl Jeläajenheiten, väle Dinja to doonen. Un besonda sell wie, jleew ekj, besorcht sennen, om daut Gott sien Rikj hia opp de Ieed dolla un dolla vebreet woat. Un Gott jeft ons de Jeläajenheit, Gott jeft ons Jesuntheit, Gott jeft ons de Fäichkjeit to schaufen, daut wie kjennen Jelt moaken, toom aul dise Dinja doonen. Un daut saul ons jratstet Velangen sennen, daut wie daut brucken, toom daut Gott sien Rikj hia opp Ieed kaun wieda vespreet woaren. Un ons Loon, dee woat secha sennen, wan wie woaren doa en jenen Dach ver Gott komen, doa woa wie dän Loon han. Doa woaren de Schazen sennen. Soo wie hia Menschen sikj hia Klompes Jelt oppsaumlen, dan boolt motten see Insurance haben fa dit un fa daut un schlieslich well, motten see aul daut Jelt doa han jäwen. Un ekj weet nich, es daut waut Insurance es, see aul daut Jelt jäwen un dan sent see vesechat? Daut es woo daut schaufen deit. Oba wan wie woaren doano seenen, daut Gott sien Rikj woat vebreet woaren un daut wie onse Gowen woaren brucken toom aundre deenen, soo daut dee jeholpen kjennen. Ekj jleew, aun jenen Dach woa wie väle, väle Dinja erwoaren, waut wie nich woaren jedocht han, soo aus Jesus sajcht, doa to dee woat sajen: Ekj wia hungrich un jie jeewen mie nich to äten. Ekj wia darschtich un jie jeewen mie nich to drinkjen. Un aul dise Dinja. Oba dan sajcht hee uk to de aundre: Ekj wia hungrich un jie jeewen mie to äten. Ekj wia darschtich un jie jeewen mie to drinkjen. Dan woaren dee, sajcht et, dan woaren dee sajen: Herr, wua sagen wie die soo staut? Wua sagen wie die hungrich? Un wua jeewen wie die to drinkjen? Wua jeewen wie die to äten? Un aules. Un dan sajcht hee: Waut jie eena unja dän jerinjsten von dise jedonen haft, ha jie mie jedonen. Soo, doa woat daut aula ver dän Dach komen, waut emma wie jedonen han, wan wie han Kjoakjensachen unjastett, missionary support, ooda han Tracts utjedeelt, ooda han wäm de Bibel jejäft. Ekj jleew, wie woaren doa väle Dinja aunwoaren un seenen, woo väl Menschen sent toom Gloowen jekomen, woo väl Menschen doa woaren en daut Gottes Rikj sennen, wäajen de Dinja, waut wie hia jedonen han. Soo, daut es werkjlich wieet, daut wie daut seenen doonen, waut wie doonen kjennen, un soo aus ekj säd, ons Loon woat doa sennen. Dän Schauz, waut wie ons doa vesaumlen, un dee woat doa secha bliewen. Daut woat doa nich verosten, daut woat doa nich wajchjestält woaren. Daut es doa, wan wie woaren doa sennen, dan woa wie daut kjrieen. Soo, wie woaren toop bäden. Voda em Himmel, ekj kom ver die un ekj dank die, Gott, daut du soo goot best to ons un daut du ons daut Väarajcht jefst, die to deenen opp soo väl veschiedne Wäaj, Gott. Un ekj dank die, Gott, daut du ons Jesuntheit jefst un Krauft jefst toom schaufen un daut wie kjennen Jelt vedeenen un daut wie Jeläajenheit han, aundre met to halpen. Un besondasch, Gott, daut wie daut Väarajcht han, daut wie kjennen methalpen, daut dien Rikj hia dolla un dolla vespreet woat opp Ieed. Daut wie kjennen methalpen, daut noch väle Menschen kjennen daut Evangelium hieren, daut see daut kjennen hieren, daut du an leewen deist. Un daut du nich wellich best, daut eena saul veloaren gonen, oba daut du west aule Menschen han, daut see sellen to Erkjantnis komen un to daut eewje Läwen komen. Un Gott, ekj dank die, Gott, daut wie kjennen een Poat doaraun han. Un ekj bäd bloos, Gott, daut du ons aula wurscht halpen, daut wie wudden tru sennen, daut wie wudden werkjlich kjikjen un seenen, ons unjasieekjen un seenen, woo wie met daut omgonen, waut du ons hast loten tookomen. Un halp ons, woo wie veleicht sent, dan han veleicht Dinja vekost, ooda han von ons, doonen bloos Dinja von ons selfst brucken, daut wie wudden seenen, daut wie wudden de Jeläajenheiten kjikjen, woo wie daut kjennen brucken, toom ons fa onse Tookunft reed moaken. Soo aus du sajchst, Jesus, daut wie sellen daut brucken, waut wie hia han, toom ons Frind moaken, soo daut wan wie hia opp eemol nich mea woaren sennen, daut wie dan woaren aun janen Dach een Loon han, wua du ons woascht fa beloonen, Gott. Un ekj dank die, Gott, fa waut du doonen woascht un muchst du dise Wieed, waut diene Wieed sent, en onse Hoaten enschluten, muchst du dee loten en ons Hoat werkjen, un muchst du ons halpen, jehuarsom sennen to daut, waut du to ons sajen deist, Gott. Un dit bäd ekj en Jesus sienen Nomen. Amen.